Allo. Uyi ugeze hewe ko watevye? Umviriza shapwa wana uze none nk'ubu yo gutanga gushika vyoca bigenda gute? Wewe ingo nyaruka kandi. Nyaruka hama. Ehe, okay, shapwa rero. Winjiye uca umbona ahantu nicaye ahantu uca umbona. Kandi unyaruse ntagutange. Aha ugoswe nyene numva ntihatari nyaruka tubirye hama twitahire. Oh no! Poa. Sawa. Hewe watevye n'ukuri kw'Imana. Sha urumva nafatiriwe nyene ukuntu. Kuja baje bakabona nk'ubu agenda. Yo, nariko ndabihombeyemwo. Wari Sha. gutangara twari kubirya nkirya hama nkitahira Shaka Jesse no kumubona rero ndaseri. Mubona rindira mubona. Shaka urazi ngana ndamubona. tesa ni igikosta hewe rindi Wararonse. we rindi urabona jewe ntibizi reka sha Wararonse cane. ishiga kuzira jabajaba ngaho wewe. Oya reka rero nanje duhaguruke. Tubanze We tumukorere. rindira ahubwo turabe. umurabo uwo muntu Afise agomba inzege. neje ndavugana n'abantu b'uburofa ntunze umperuka kera kirazira mvugana kwanza we tekana tekana uramubona aje. Basha nanje mfite We rindira amatsiko. gusa sawa. Nshaka kumubona. Ndamubona. Numva n'inyota nyinshi n'abantu bo ngaha ntibita hano umwanya wose amaza nta n'umwe aje kunyakira wibaza. Basha. Aha hantu Kanambona. kumbe Yengi kijya kiho kiraja ingo. Ono mabuja. Ni sawa hewe kubera ko imwe mumeze uko abantu bo ngaha ntushobora kwakira abantu. Aya mabuja. N'akazi kenshi. Urazi umwanya amaze ngaha nta no kuza kumva. Mwitwararika N'akazi abakiriya. kenshi. Menya yo nca nigira. Oya, mbwa ntibisubira. Sawa. Ntibisubira. Je nshaka nzane koka. Koka. Nani? Yego. Unyaruke mugabo nibaze ko udatanga. Yego n'ukuri. Sawa. Ngaho ibintu tubigenza neza. Nunyarutse. Hewe nindira we gusa mukanya uramubona. Mabuja Wari muryohe. watevye iko bitoke ntibikwiye. Eh? Wari watevye ibitoke ntibikwiye. Oya, birakwiye. None iyi piripiri ni iyahe mwizi? Iyi piripiri none we ntuzi ingene bakora mu kabari barazitanga bakigongoma genda reva hapa. Nukurya nyene. Naruko icika. Hewe inyama niyo. Nanje numva umengo iroroshe. Mhm. Aya nikavremera iratuma hewe wari watevye mana yanje nari niranze jewe nari Amakuru ntevye. yanyu rero. Ni sawa. Sha désolé kweri kubera akazi kenshi. Iyo ubwo buzi bwayo nabwo ni hatari. Byangoye, niho umuntu Mana we. akura niho akura ubufu bw'umwana ni Yewe, hatari. uyu rero n'umugenzi wanje yitwa Zoena. Uyu nawe yitwa Frank. C'est bon. Ni umusheri wanje. Ndashimye kuba ndababonye cyane. Ego. Hama rero gute? Sha je ni kweri mumbabarire natevye. Watevye umviriza reka duhamagare wo mu gikoni kubera ko urabona ivyo wonye ivyo vyari vyo kuba nyene turakurindirirako. Je narinzi ngo mwarire kumana ngo ivyo canke ivyo nuwo mugenzi wawe abikurihiye. Abiriya niwe biriha none twasohokanye ni nuwaca abiriya nubiriha. Kandi wewe mu gikoni rekana n'ivyo sawa. Hatari kweri. Ni hatari wahe. Naragenze. Hewe. Naragenze. Mbere ndabona. wavuze ngo mufise iki? Naravuze ragu, Mhm. keke, Okay. jarere, inkoko, Umviriza jewe genda ungirire hago. ragu. N'amafiti menshi kandi. Nawe sister, Nanje ungirire umukeke. umukeke. Nawe- Binyaruke. Oya oya. Mukeke. Cyo none sivyo afungura, yavuze ivyo ashaka. Tukuzanire. Oya, reka banza urindire. Uri ifi umukeke. None ivyo avuze si Kirundi, sharumviriza. Genda shaho ubigire kandi unyaruke. We nutuma nawe. Mbe ndagira mwe babiri. Kandi uberagira twuraga. Muri kinyenzi makwakwa yiki. Genda. Oya. Umviriza, ubona. Sheri, guma ngaha tuvugane. None ndaca biri ibinyi. Uhanyerenge ni jewe nari nazanye amahera 10,000, nari nzi ko nywa agafana nawe basi nkakugura agabrochette. None 10,000 yari mwarazana 10,000 mu kabari? Sheri, guma ngaha kuvugira ibintu. None uragiye. Uyo ni wa chéri wawe, ibyo nibyo akugize. Mana sebuye, none bijya bintu None, byose dutumye ndapfuye. bica bigenda gute? Kandi yagiye kubigira. Umviriza, nenda kubanza tuvugane basekebuke. Nta mahera basi ufise? None ho. Abe mu gasakoshi nari naje nitwaje. Reka twaba tugowe, jewe naje uko nyene sifise nayo imoto. Hewe, reka basi ndakwereke, duhamagaye ngiye serveur tugipange nayo turabona muri ville. Oui, icara ngaha tuvugane cyane. Sibona. Icara ngaha. Kabosa afasha vuba. Nta na kimwe, none si ukwakira abakiriya? Ah, ego sha. Ni gute none? Urakomeye? Yego. Hewe, je nabonye nyene umenga munatese abantu bo ngaha. Twe turarenze mabuja. Twe turi abantu bari chic. Je ndabibona. Adorable. Même adorable kandi Wewe. je ndabibona vrai. Mm. Uratese. Je nabonye umenga wakira abantu neza kandi Cyane. Ariko naho mwashavuye, twe dusanzwe tubikora ibintu neza. Bwa mbere wari wadushavuje muganye Ah, n'ubu sorry, nyene sorry. ndabona ni sawa. Yego vraiment. Umviriza, ndakubwira. Yego. Guma ndabwira ikintu kandi urabyemera. Guma ndabwira ibintu byiza. Ubwira. Igitangaza gutwenga. Umviriza ndakubwira. Urabona ujya mutipe avuye ngaha? Yego. Niwe yari yaduhamagaye ngaje n'umugenzi wanje. Rero urazi abatipe ko mwigwaza ibisazi, yanse kubiriha ibintu. Urazi iki nshanda gusaba? Mugomba nyene nkareko gato. Oh, umvirize. Banza unyumvirize. Banza Wayoke unyumvirize. jiraryoha. Cyane ga ngamukora ibintu byiza. Ntoye n'agatoki mabuja wami. Umviriza mbaye ndakubwira. Bana rero ibi inye ibi twakomanze n'izifana dushaka ubiturihire. Ubiturihire. Yasha, oya. Turagusabye, none uri umuntu mwiza. Bidukorere. Uri umusazi. Hasi kwa rujani. Turabigusabye, vuga buhoro basi. No gusigana kino Vuga gitoki mu buke buke maso. basi, twumvikane. Umviriza, reka gusarisha, twabigusabye ibiturire. None niwe nari umuntu mwiza. Ndabacumita imigeto. Umviriza, ibyo tukubwiye ni ibyo kandi uretse turavuga rwose. Wamenga muri abantu beza. None turi babi, reka turatesa. Nga muri imihimbi. Imihimbi no kandi ducitse basi, umviriza. Ninge mpamagara ahubwo bose. Bose no muhamagara, banza wumve ibyo tukubwira. Ura. Turabigusabye, twabigusabye. Je no badona urufunguruzo. Vuga buke buke basi. Mumpuze mu kazi ngo ibiki n'ibiki. Ni akazi tugukunze mwese Kirundi. Ba wikwiza, inge mpamagare bose. Twakinye nyinshi tuje twashika turagora. Uno munsi rero umunsi wa nyuma ndakubwira. Baradufunga nawe tugira. Oh no! Bose nama ndakubwira ko akazi ko ngakagoye. Akazi kagoye gute? Ubu nyene haje abakobwa hariya. Kabona hariya. Bariya abakobwa. Bariya abakobwa ndababona. Urabona ko bicurikiriye ukuntu. Jewe nabaserevye ndabaha baguma birira. Nange numva bampamagara ngo urumva ngo wowe ngo turakundana ba bose bankorako. Ijya ni ya mishenzi. Ngo ndabe ndabarihira cyangwa bazogaruka hanyuma ngo barihe. Ijya ni ya mishenzi. Umviriza, nabugende mubahane, mubahanure, no hanyuma ntibaze basubire kugaruka ata Jewe amafaranga ndamashura bazanye. Ndakubita ntababariye. Ata amafaranga bazanye, genda muhane. Bo barashobora kuza mu kabare bakaza ata amafaranga bafise ngo baje kurya no kunywa. Izo ngeso bazikura baba bitwaza iki? Nibabahane, mababareke bagende. Amahera mushira. Nega shari, twabwiye ingorane twagize no Amahera nimushira. Twagize ingorane rero ushaka turihe amahera. Okay, bidakunda fukama mwese. Fukamera n'ucuranga amahera dufukama. Reka kundabisha ubusura bw'ikigongo. Reka kudufata nabi, twabigusabye. Aha nawo ntwengera naho fukama. Tinya abantu bari hajya. We Ismail. Hewe. Inguru. Akamagara undi muntu. Ebana. Rero tubona n'undi muntu none ngaho basi. Jana. Tubabarire no kuri twabasabye ikigongo. Ubwo buryo mumenyere gukoresha bakoresha abantu. Jana Tubabarire ko basi. Raba hiyonye. Mwamwimbi. Tubabarire.